Jadi, keusimpulan pengajian nyang ka u likot, setiap tanyoe hamba nyang ka teujeubak karoh dalam buet dosa, baru teujadi taubat, berhajat pertama kepada pengetahuan tentang dosa. Beuna ileumèe teuntang dosa. Teupeue bahwa nyan buet dosa, maka ileumèe halal haram nyan mendesak. Hanjeuet han. Karena meunyoe hana teupeue nyan dosa, hana mungkin rasa bersalah. Hana mungkin na rasa berdosa, phon teupeue. Teupeue teuntang dosa-dosa. Nyang keudua, teupeue teuntang resiko dosa. Resiko bahaya jih, mudarat dari dosa nyan, nyan beuna si ileumèe. Sabab seucara umum mandum dosa nyoe akan na resiko. Resiko nyan boleh cepat, boleh lambat. Meunyoe ureuëng na keubaikan di sisi Allah, kadang geubri resiko hinoe donya aju. Untuk bèk teujadi nyang brat that u akhirat, karena meunyoe resiko akhirat rayeuk that. Meunyoe ureuëng nyang memang brôk akhirat, kadang-kadang donya akhirat. Donya geubri cara ilèe. Nyan beuna ileumèe, tiep dosa na resiko tersendiri. Saban lagèe makanan, tiep makanan na resiko tersendiri, tiep racun na resiko tersendiri. Meunan cit dosa. Lheueh teupeue teuntang resiko dosa, óh lheueh nyan, tatu'oh cara sabar. Bagaimana menjadi orang yang sabar, tahan dari dosa nyan. Óh lheueh nyan, tatu'oh cara bayeue dosa-dosa nyang ka u likot. Mulai dari teupeue nyan dosa, keudua tateupeue resiko jih sehingga timoh rasa teumakot. Óh lheueh nyan, tatu'oh cara supaya timoh keusabaran, timoh seumangat untuk sabar, tahan beban. Nyang keudua, pakiban supaya dosa-dosa masa lalu beuteubayarkan. Ha, beugleh, ibarat jih nyoe racun tanyoe lam tuboh, beuteubiet lam tuboh nyan, bèk na lé. Karena dosa nyan ibarat makanan nyang beuracun. Watèe ka rôh lam dosa, nyan ka meuracuni hati. Kiban cara hati nyan beubeureuséh, nyan pih beuna ileumèe. Ileumèe teuntang peunyakét manusia mantong kan sulet, kiban dokto teuntang ileumèe teuntang anatomi tuboh manusia. Meunan cit seubeuna jih cukup luwah ileumèe nyang meunyangkot teuntang peunyakét hati, teuntang dosa-dosa nyang meurusak hati manusia. Maka taeu ureuëng nyang beutôi-beutôi berhasil beureuséh dari dosa-dosa luar biasa. Luar biasa ureuëng nyan. Deuh keulebihan-keulebihan. Ureuëng timoh makrifah lam até, kasyaf, deuh hal-hal nyang gaéb, karena keumampuan membersihkan hati dari dosa. Beutôi-beutôi sehat. Fahazihi ulumun yakhtassu biha atibba'uddin, wa humul ulama'ul ladzina hum warasatul anbiya. Maka ini adalah segala ilmu-ilmu yang khusus dengannya para dokter-dokter agama. Ha, dokter agama. Wa hum ulama'ul ladzina hum warasatul anbiya. Siapa dokter agama? Mereka adalah ulama-ulama alladzi, mereka itu adalah pewaris para nabi. Jadi dokter ilmu kedokteran, tapi dokter agama. Untuk peuseulamat bèk meuresiko akhirat. Bék meuresiko seulama-lamanya. Nyang beutôi-beutôi ulama akhirat, ulama nyang peuwaris Nabi. Fal 'asi in 'alima 'isyanahu fa 'alaihi talabul 'ilaj minat tabib wa huwal 'alim. Maka orang yang maksiat, jika tahu ia akan maksiatnya, maka mesti atasnya mencari pengobatan daripada tabib, dan dianya itu orang yang alim. Ureuëng maksiat ka geuteupeue droe geuh bermaksiat, ada dosa, maka untuk peuubat jih ya mita dokto. Dokto nyan nyang keuh ureuëng nyang na iéleumé. Ha, nyoe teupeue droe ka peunyakét. Meunyoe hana tateupeue, harôh tamita dokto. Maka, meunyoe ka tateupeue nyan maksiat, maka untuk mengobati maksiat, han sép ngon teupeue. Nyan nyang peureulée muphom. Tapi butuh keinsafan, butuh cara. Meunyoe hana tatu'oh cara, lagée peunyakét hana tatu'oh cara peuubat. Jadi, seumangat meuubat na dudoe beutôi cara terapi jih, cara mengobati jih. Nyan butuh ilmu. Maka seumaken tanyoe meurasa le peunyakét, nyan harôh beule iéleumé teuntang antisipasi peunyakét. Wa in kana la yadri anna ma yartakibuhu dzambun, fa 'alal 'alim ay yu'arrifahu dzalika. Dan jika adalah, ada ia, orang yang maksiat tidak tahu bahwa sungguh barang yang melakukan ia akannya itu dosa, maka di atas orang yang punya ilmu bahwa memberitahu akannya akan demikian dosa. Tateukeudi na ureuëng geupeubuet keusalahan, dosa hana geuteupeue, hana geuteupeue nyan dosa. Maka wajéb di ateueh ureuëng nyang teupeue peuteupeue. Han tapeuteupeue dosa teuh. Hék teuh kan? Na jih na ureuëng jahé, tateupeue nyan, jih hana jiteupeue nyan dosa. Han tajak peuteupeue ilée. Han tajak peugah, nyan dosa. Nyan dosa teuh karena keuwajiban. Karena jih tamong dalam amar ma'ruf nahi mungkar. Hanjeuet gampang-gampang tacok rumoh salah tapeurunoe urosan gob. Han, ka jeuet keu urosan tanyoe nyan. Nyan ban. Kiban cara untuk peuteupeue teuntang dosa-dosa, teuntang hal nyang haram. Wa zalika bi ay yatakaffala kullu alimin bi iqlimin au baldatin au mahillatin au masjidin au masyhadin. Fayu'allimu ahlahu dinahum, wa yumayyizu ma yadurruhum amma yanfa'uhum, wa ma yusyqihim amma yus'iduhum. Cara jih demikian, teuma meunanggung oleh setiap orang nyang alim dengan sabutoe kawasan, atau negeri, atau tempat, atau masjid, atau masyhad, tempat nyang dikalon lé ureuëng ramé. Ha, nyang menjadi pandangan fokus ureuëng ramé. Fayu'allimu ahlahu dinahum, maka mengajari akan ahlinya akan agama mereka itu. Ya, wajéb jak peubeuet ureuëng jahé nyan. Payah beuna kawasan nyang kosong-kosong nyan, nyan wajéb kirém. Wajéb jak. Seulama mantong kuasa jih tangani, hana teutangani dosa. Jadi ngeri susah teuh. Teupiké susah keudroe na jeuet taduek lam guha keudeh bék takalon nyan keujahilan. Sabab watée ka tateupeue, ka tanggong jaweueb. Nyan na meucéh malém that, peue tateupeue tanyoe. Nyang tateupeue lé geutanyoe, nyan dosa. Nyan ka luwalah. Wa yumayyizu ma yadurruhum amma yanfa'uhum, dan membedakan ia alim akan barang-barang yang memberi mudarat akan mereka itu daripada barang-barang yang memberi manfaat ia akan mereka itu. Jelaskan bak ahli nanggroe, nyoe mudarat, nyoe dosa. Nyoe nyang bermanfaat. Beda. Peubeda, beujeulaih antara yang baik dengan yang buruk. Nyang payah jelaskan. Sabab payah sampai hana jiteupeue, beudosa teuma-teuma. Wa ma yusyqihim amma yus'iduhum. Ha. Peujeulaih, peubeda antara yang membuat celaka mereka dan yang membuat bahagia. Peureulée keu bahagia lagée nyoe, meunyoe lagée nyoe, nyoe celaka, bahaya. Nyan payah jak jelaskan. Payah jak dakwah. Wa la yanbaghi ay yasbira illa ay yus'ala anhu. Dan tidak sepantasnya bahwa sabar ia kepada bahwa ditanyakan daripadanya. Hanjeuet preh jak tanyong. Ada na hadih lom tanyoe, na hadih, "Al-ilmu yu'ta wa la ya'ti." Nyan hinan peuneuduek nyan beumeujeuet laih. Bék lagée masalah tabahai beureukan beumuphom proporsi hadis nyan. Ilmu itu didatangi, bukan mendatangi. Kon ileumé tajak jok keudeh. Tapi ureuëng ijak bak ileumé. Nyoe meunoe goe geupeugah. Kiban nyan, maknanya, nyan etika ureuëng mita ileumé bék geujak preh. Etika ureuëng bri ileumé pih bék geupreh. Ureuëng mita ileumé bék geupreh jak intat, ureuëng bi ileumé bék geupreh jak lakée. Ya, laén-laén posisi. Oh, kan? Ha. Ureuëng bi ileumé bék preh jak lakée. Hai jak tanyong. Ureuëng mita ileumé bék preh jak jok. Yang memberi jangan tunggu diminta. Kalau ilmu. Yang meminta jangan tunggu diberi. Meminta terus jak lakée. Mencari ilmu wajib. Artinya datangi kan. Namanya mencari. Tetapi amar ma'ruf nahi mungkar juga wajib. Salah satu kemungkaran adalah kejahilan. Nyan geupeuteupeue bak ureuëng hai kajak mita ileumé, ka jiteupeue jih, ijih hana jiteupeue lom wajéb jak mita. Kiban tapreh jak mita? Rasional hana kan? Ureuëng sakét geuyue meuubat, tapi meunyoe ureuëng hana geuteupeue droe geuh sakét, ureuëng pungo, peue tapreh jak meuubat keudroe? Tapreh ureuëng pungo jak meuubat keudroe, nyan tanyoe pungo cit. Hana normal cara teumiké. Ha, meunyoe tanyoe nyoe normal pikeran, pasti mustahil tapreh taharap ureuëng pungo jak meuubat. Jahil bagian dari pungo. Kebodohan. Cuman hana ipajoh ék sagai. Iteupeue peulagak droe. Tetapi dari sisi hati dan akhirat masih gila. Maka wajib tebar. Amban. Hék memang. Oh, ma hai hék udeb lam donya nyoe siat theun-theun hék keunoe. Siat theun mangat. Hék. Meunyoe hai tatheun hék, han meurumpok ha. Darul Mihad. Ka. Jadi, han geubi, hana pan, tidak sepatutnya bahwa sabar menunggu peugah. Bal yanbaghi an yatasadda li da'watin nas ila nafsihi. Dan sepatutnya bahwa mempersiap diri bagi dakwah manusia kepada dirinya. Malah tanyoe harus siap siaga untuk dakwah ke manusia. Sampaikan, sampaikan. Nyan buet inoe lam dunia. Maka hebat Islam jameun mandum cok peran. Ballighu anni walau ayah. Ureuëng nyan na saboh ayat jih, nyan keu saboh ayat peulika. Ajarkan yang lain. Jeuet doa seumayang, ureuëng laén han jeuet, nyan peunoh doa seumayang. Peunoh doa seumayang keu gob, keudroe. Maka udeb agama. Nyoe mandum-mandum jak jok keudeh bak teungku. Mandum-mandum mantong bak teungku mandum-mandum. Inan jrat that. Pakon keu jeuet meunan, payah peusiap diri ureuëng nyang na iéleumé untuk dakwah manusia. Fa innahum warasatul anbiya. Karena mereka itu adalah waris para nabi. Wal anbiya ma tarakun nas ala jahlihim. Dan para anbiya tidak pernah meninggalkan mereka itu akan manusia di atas jahil mereka itu. Anbiya han geubiarkan manusia lam keujahilan, hana geubiarkan. Geutangani. Tangani keujahilan. Bermacam cara. Bal kanu yunadunahum fi majami'ihim. Malah ada mereka itu memanggil mereka itu ulama akan mereka itu manusia pada kumpulan-kumpulan mereka itu. Ha, teungoh duek lam kawan ramé keunan geujak peugah, geujak sampaikan. Bak kumpulan-kumpulan ramé-ramé keunan geujak. Wa yaduruna ala abwabi durihim fil ibtida. Dan berputar mereka itu di atas pintu-pintu rumah mereka itu pada permulaan. Meunyoe bak phon cit, phon rumah payah geujak. Hana ureuëng meusapat, hai geupeusapat. Nyoe jih geupeusapat, geupeugah. Nyoe hai geupeusapat, per pintu rumah. Jak peurunoe. Wa yatlubuna wahidan wahidan fayursyidunahum. Maka menuntut mencari mereka itu satu persatu, maka memberi petunjuk mereka itu akan mereka itu manusia. Ha, sidroe-droe, sidroe-droe, pih peutunyok aju. Sidroe pih jeuet, hana geupreh ramé-ramé. Ha, nyan telepon. Sigeujak, jak peurunoe. Pakon keu jeuet meunan? Fa inna mardal qulub la ya'rifuna mardahum. Karena bah sungguh orang yang sakit, berpenyakit segala hati, tidak tahu mereka itu akan penyakit mereka itu. Ureuëng peunyakét keujahilan, nyang geukheun inoe peunyakét keujiwaan, keujahilan nyang keubodohan nyan, nyan han meurasa sakét. Ureuëng jahé nyoe hana meurasa keujahilan. Dosa hana geuteupeue meudosa, gobnyan ka beurbahaya hana geuteupeue droe beurbahaya. Watée hana geuteupeue, payah jak peuteupeue. Han mungken geuteupeue. Masa uroe nyoe seksa akhirat pat geuteupeue? Keucuali ban geupeubuet dosa langsong aju sakét lam tuboh geuh. Nyan geuteupeue. Langsong aju pitam geuh, langsong aju mubah warna. Nyan geuteupeue. Nyoe kon, karena treb jih. Karena resiko dosa, meunyoe i donya kadang puluhan tahun. Teujadi resiko uroe nyoe kareuna dosa ploh thon nyang ka u likot. Nyang droe teuh ka tuwoe teuh. Nyan ban. Kama annalladzi zahara ala wajhihi barsun wala mir'ata ma'ahu. Seperti bahwa sungguh alladzi yang lahir di atas mukanya supak dan tiada kaca besertanya. La ya'rifu barsahu, tidak tahu supaknya, ma lam ya'rifhu ghairuhu, selama tidak memberitahu akannya oleh lainnya. Saban lagée ureuëng supak meukurab bak muka, han deuh kalon keudroe. Meunyoe gobnyan hana kaca bak droe, berarti hana iéleumé. Payah beuna ureuëng laén tukang peugah, nyan droe bak talak ka meukurab. Bah deuh, han mungken deuh kalon keudroe, kareuna hana iéleumé. Nyan ban. Wa hadza fardhu ainin 'alal ulama kafah. Dan ini fardhu ain, fardhu ain atas ulama secara keseluruhan. Ha, peureulée peue jih. Ha, peureulée. Tu ureuëng nyang na iéleumé. Maka susah teuh. Makin tateupeue susah teuh. Coba seandai jih, uroe nyoe na dunia lembaga-lembaga pendidikan tangani keujahilan nyan ngon konsep fardhu ain. Ilée phon lé nyan fardhu kifayah, deuh berbicara tentang halal haram. Nyan ka phui teuh kan? Uroe nyoe dumpeue ka jiteupeue, dosa na jiteupeue. Hana dosa, hana iman. Dosa hana iéleumé teuntang keuwajéban-keuwajéban. Dosa hana iéleumé teuntang dosa-dosa. Dosa hana iéleumé. Nyan peureulée tangani. Kadang-kadang hinan ya teumagrur. Laloe deungon peureulée kifayah, laloe deungon sunat-sunat, tinggai peureulée. Manusia lam keujahilan, tanyoe tinggai lam kalangan manusia. Nyan kiban. Hai meumada ubé meumada droe. Ureuëng hana jak majlis taklim. Kiban meumada ngon ureuëng majlis taklim. Nyoe ka seuié-seuié di jih nyan. Nyoe nyang kleuet-kleuet jih. Ka saboh masalah teuk. Wa 'alas salatin, nya, nyoe, dan di atas penguasa. Kafah secara menyeluruh, ayyurattibu fi kulli qaryatin wa fi kulli mahillatin faqihan mutadayyinan yu'allimun nas dinahu. Dan di atas penguasa bahwa menyusun mereka itu pada setiap kampung-kampung dan pada setiap kawasan tempat orang yang faqih, tahu agama, mutadayyinan, lagi yang beragama, taat, lheueh geuteupeue, tetapi beutôi-beutôi kehidupan gobnyan peutimang agama, keuneuk jak cok gaji. Yu'allimun nas dinahum, nyang geupeurunoe manusia agama mereka. Nyang peugöt strategi di raja, atau nyang nyan beuseuleusai keujahilan nyan, laén ileumèe. Beutersampaikan, teuh buet dosa, teuh buet nyang hana dosa, teuh nyang membawa melarat akhirat, teuh nyang membahagiakan akhirat. Nyan wajéb ateueh peunguasa. Hanjeuet peugah nyan ka urusan kamoe. Ya, hanjeuet kamoe urusan politik. Oh, kon, Teungku. Inoe jeuet tajaweueb meunan trok uroe akhirat keumah teuh. Dosa. Karena nyoe geuyue lé Allah ateueh nama hamba Allah. Jeuet bak keuchik lagèe nyan cit. Ya wajéb dosa tinggi kan. Na péng desya nyoe atu, meuhan dosa bak keuchik. Gen sultan inan. Man jaweueb bak keuchik, jangan kuyak beugok meurok kutai rokok. Hai kiban peugah. Tapi dosa. Nyang hana beureh nyan dosa. Hanjeuet peudaleh, hana ipeurintah lé aturan. Oh, hana, hanjeuet peudaleh. Meu ureueng hana keukuasaan pih, asai geuteupeue mantong wajéb jak peureuh. Arti jih meunoe, wajéb dukung mandum. Lakukan amar ma'ruf nahi mungkar, nyang na kuasa ngon kuasa, nyang na suara ngon suara. Fa innal khalqa la yuladuna illa jahalan. Fala budda min tablighi da'wah ilaihim fil asli wal far'i. Karena bahwa sungguh makhluk tidak dilahirkan mereka kecuali jahil. Karena mandum manusia nyoe dilahirkan dalam kejahilan, hana ileumèe. Maka tidak boleh tidak daripada menyampaikan dakwah kepada mereka itu pada asal dan furu'. Ha, tentang asal itu prinsip iman, akidah, dan juga tentang amalan, sikap, perilaku, halal haram. Nyan wajéb didakwah. Mangge majelis taklim nyan salah satu cara. Salah satu cara hai peusapa lôn. Wad dunya darul marda. Dan dunia itu negeri orang sakit. Iz laisa fi batnil ardi illa maitun wala ala zahriha illa saqimun. Karena tiada di dalam perut bumi kecuali mait, dan tidak ada di atas ruangnya bumi, punggungnya bumi kecuali orang sakit. Lam tanoh bangké, i ateueh ureuëng sakét. Cit meunan bumoe nyoe, meunyoe peureulée beuseuhat mandum nyang payah jak keudeh u syeuruga. Nyang manusia seuhat mandum hana sakét-sakét. Meunyoe hinoe, manyét ngon ureuëng sakét. Ulôn mulai nyoe keunong pandemi lom sakét. Brat lom. Cit meunan ka geupeugah bak jih, cit teumpat peunyakét. Bék teukeujot jih. Maka tugaih peuubat. Wa mardal qulub aktsaru min mardal abdan. Dan penyakit orang yang berpenyakit hati lebih banyak daripada sakit badan. Meunyoe peunyakét até, brok até, nyan rab rata. Tapi meunyoe sakét badan, nyan that meurata. Itu jahé. Jahé nyoe meurata. Meunyoe sakét tuboh hana meurata. Wal ulama atibba, dan ulama itu dokter. Wasalatin qawamun, dan sultan itu orang yang mengurus, membiayai, qawam nyoe membiayai, ureuëng nyang urus, ureuëng nyang atur. Tukang mé ureuëng sakét beuna, tukang peuubat beuna. Ulama tukang peuubat. Peunguasa ureuëng nyang mengurus. Dua harus kerja sama. Nyan baru bersanding. Ya. Fa kullu maridin la yaqbalul ilaj bimudawatin wal alim yusallimu ila sultan liyakuffa syarrahu. Maka setiap orang sakit yang tidak mau menerima pengobatan dengan mengobati, padahal dan alim, maka orang alim menyerahkan ia kepada sultan supaya menegah kejahatannya. Kama yusallimu tabib al-marid alladzi la yahtami sebagaimana menyerah oleh doktor akan orang sakit alladzi yang tidak mau pantang. Au alladzi ghalaba alaihil junun, atau orang-orang yang berat di atasnya gila, ilal qayyim, kepada yang mengurus, liyuqayyidahu, supaya menggiring akannya, bisalasil, dengan rantai, wal aghlal, dan belenggu, yakuffu syarrahu an nafsihi, yang menegah akan kejahatannya orang sakit daripada dirinya, wa an sairin nas, dan daripada ketinggalan segala manusia. Apabila ulama han ék geugiring beuitem jak meurunoe teurimong ileumèe, nyan tugaih peunguasa. Giring ureuëng nyoe beujak meurunoe. Hanjeuet nyan urosan droe teuh teungku. Ureuëng pungo han ék taurôh teuh. Hana polisi, hana teuntra, hana aparatur. Jadi nyang pungo-pungo nyan, nyang batat-batat nyan payah jiurôh lé peunguasa. Jak jok bak dokto. Nah, giring. Nah, nyan kadang payah pakai ranté, payah drop. Payah drop bak drop, payah peubeuet. Cok ju le LP bah, lembaga pengajian. Di drop inan peusapat peubeuet peugadôh jai. Seubeuna jih LP nyan tujuan kan peumasyarakatan untuk peubariki ureuëng. Nyoe kon pinah teumpat. Beureukai lagée di luwa, dudoe lagée dalam. Hai, masa basi kon ji peupuléh pungo. Ureuëng pungo mé rumoh sakét peupuléh pungo, kon jak pungo i rumoh sakét. Hana geupungo i luwa lé, kuat pungo keudeh u dalam rumoh sakét. Ya, saban si. Guru-guru. Mai hai santai, sabe-sabe pungo teuh. Iban tu gadu. Hai lôn tiga lôn na kucai muk jameun kumu kena ibi reuet. Nyang sikana khanduri kana gaya inan. Hai po rumoh jak preh jamé, ing jak preh di jamé. Tingak lôn teuh meuninggai ngon kui lipah, lipah watée nyan. Ha, jak preh jamé nyan. Teuh trok ureuëng inong jak meu'ah desya, teuh meu'ah desya, gak beudôh jaroe ureuëng inong. Bukan pih teukeujot-keujot ureuëng inong ka karu, keubeutulan na polisi, meujak di polisi na trok. Ha, dudoe geukheun, polisi sabe polisi, pungo sabe pungo, jak. Yo, dah jak. Peugah sama-sama pungo keu polisi, peugah. I ureuëng pungo nyan. Hai, keu habéh ikhém ureuëng, teungoh duka teungoh ikhém ureuëng. Memang nyan carông, pungo carông, ha. Ha, teunak droe, teunak droe hana meulawan. Ada apa? Polisi sabe polisi, pungo sabe pungo, jak. Keupeue nyang geupeugah lagée ureuëng sakét han item pantang, atau ureuëng sakét brat pungo, nyan payah tangani jih beuna keukuatan, han sép ngon keuahlian peungobatan. Payah na ureuëng mat. Bék teungoh, tapi teungoh darajah, teungoh picrok ngon parang. Keucok parang, teungoh keucok parang. Hai, teungoh parang, ya, payah na ureuëng ba, ba, haji. Hai, tak di rumoh, mana darajah rumoh. Jadi, peuna ureuëng jaga. Meunan si penguasa itu yang mengurus, yang berat-berat nyan. Nyang payah tangani ngon fisik, nyan tangani lé keukuasaan. Nyang tangani ngon iéleumé, tangani lé ureuëng alim. Jadi, nyang han ék geupeubuet lé ureuëng na iéleumé, payah jipeubuet lé penguasa. Bék ata hana ék peubuet lé penguasa, baru jak jok bak teungku. Nyan hase buet kamoe payah buet droe teungku. Ata ni droe tajok lé baru. Ka nyang han ék buet teungku, jok lé penguasa. Ka nyang han ék buet jih jak jok bak teungku. Teungku tika hék geuseumeubeuet. Hai meunan leubeh gét, kan hanjeuet. Keupeue payah pakai ranté? Supaya bék keujahatan jih meuhancurkan jih. Arti pungo jih meurugikan ureuëng pungo, ureuëng nyan meurugikan ureuëng laén. Meunanlah keujahilan. Keujahilan itu merugikan diri orang jahil dan juga merugikan diri orang lah, manusia yang lain. Ureuëng jahé keu droe geubahaya, keu gob man rugoe. Nyan inan jahé. Keu droe hana beuruntung dan merugikan orang lain. Begitulah keujahilan. Wa inna ma sara mardul qulub aktsar min mardil badan li tsalatsati ilalin. Dan hanya saja, jadilah penyakit segala hati lebih banyak daripada penyakit badan karena tiga segala alasan. Pakon peunyakét jahé nyang jeuet keu peunyakét até, nyang malapetaka dunia dan akhirat, leubeh le daripada sakét badan? Peue sabab? Na lhée boh sabab. Jahé, hana, gagal akhlak, kotor hati, peunyakét hati, kareuna lhée boh alasan. Hék, katanya. Ihdaha, salah satunya, annal maridha bihi la yadri annahu maridun. Salah satu, bahwa sungguh orang sakit dengannya hati tidak tahu bahwa sungguhnya itu yang sakit. Ureuëng jahé, brok até, han meurasa brok até. Han geuakui droe brok até. Han geuteupeue. Kareuna hana leubeh. Habéh yakin keu gét droe geuh, habéh yakin keu beutôi droe geuh. Nyan meunyoe geukalon gob sagai salah. Bèk pike ureuëng pungo nyan sadar keu droe geuh pungo. Ikat nyan meunyoe pungo gob geuturi, pungo droe hana geuteupeue. Ya. Jareueng ureuëng teupeue. Meunyoe ka geuteupeue droe geuh pungo, nyan tanda teungoh puléh geuh siat. Hai gaya ureuëng brok akai teungoh sadar siat, meurasa lé salah, eunteuk kan, ka lagée sot lom. Keunan meunan. Hai teuingat lôn jameun, i tanyoe inoe i Jeunieb, i Samidan. Kon dari manyak geutanyoe ka pungo. Hai nyan lôn teuingat lôn, lôn thèe lôn ka pungo jih. Dudoe kon pungo sudah lima. Samidan ka tuha hai pungo, ka lheueh ka laén jih. Sampai tuha hai ka laén lam pungo. Cuman sudah lima pantong pungo barô, teuga geuh. Teuga geuh. Nyan keuh geucok kayèe peue-peue meuria, peue peuduek turui Samidan. Trok ngon tuha pungo-pungo droe. Nyang kheun sudah lima, hana. Geupike droe ka lheueh hana pungo. Mantong pasai gulèe inoe, blah noe jameun. Lôn teupeue lôn watèe nyan lé kelas SMP lé. Samidan teungoh iduek keudroe ka tuha pun. Teungoh picrok ureuëng sudah lima. Meukaleueng ngon jipeuduek aju ngon peue-peue meuria. Trok ngon tuha, tuha pungo-pungo droe. Meunan lah ureuëng jahé nyoe. Ci eu ureuëng brok akhlak, nyang deuh kôb brok ureuëng laén. Hana deuh droe salah. Nyan ka salah, habéh salah, geupike kôb beutôi droe. Jadi hana jiteupeue, nyang hinan keu jeuet le. Watsaniyah, anna aqibatahu ghaira musyahadatin fi hadzal alam. Dan yang kedua, akibatnya kejahilan yang membuat dosa hati, berdosa, itu tidak terlihat pada ini alam. Resiko dosa han deuh langsung inoe donya. Sulit deuh meunyoe kon ngon kacamata ileumèe. Hai tem deuh. Biasa mantong. Deuh buet dosa sehat. Buet dosa hana sapeue. Rezeki ya biasa. Han deuh langsung jih. Maka ureuëng han sadar. Bikhilafi mardil badan, dengan sebalik sakit badan. Meunyoe sakit badan terasa. Sakét teurasa ju, ka cirét, hana mangat pruet, hana mangat badan. Nyan cit teurasa meunyoe sakét badan. Maka ureuëng langsong gak tangani. Tetapi meunyoe sakét keujahilan, hana iéleumé, jahé, nyan han teurasa. Fa inna aqibatahu mautun musyahadun. Tanfirut tiba'u minhu, karena akibat sakit badan, mati yang terlihat, yang larilah tabiat daripadanya. Karena meunyoe sakét badan, ujong maté sideh. Nyang hina ya ureuëng, ka jeuet keu manyét, ka jeuet keu manyét. Nyang gabu agak meuubat. Ya kan? Karena watée peugah ngon maté, ya, deuh. Watée deuh, maka geutangani, maka le ureuëng sehat. Tetapi azab akhirat han deuh. Padahai leubeh beubahaya, ngeuri, Nabi nyang geuteupeue susah. Maka sampai wafeuet Nabi, geulisah keu umat, teuingat bahaya akhirat. Ummati, ummati, ummati. Ya, tanyoe saba hana yo, hana taturi. Persis lagée sidroe ureuëng na aneuk manyak jimat parang. Parang tajam. Ijih hana teuingat keudroe, hana yo, nyang ap ieb ureuëng chik. Atau na rimueng, hana item plueng jih, jipike bie rayeuk. Man nyang susah ka ureuëng chik. Rimueng na inan, jih jak-jak inan toe rimueng, kiban até keu ureuëng chik. Ijih hana hai nyak keunoe, keunoe ijih hana keunan ijih jak. Pakon hana yo? Pakon hana yo? Hana iteupeue nyan rimueng. Sabab nyang na ikalon jih mie i rumoh meu'en-meu'en. Cuma nyoe rayeuk mie nyoe. Nyan peurasaan hana muphom. Hana idoh beda teuh mie teuh rimueng. Peue bahaya mie ngon rimueng. Maka meunanlah dosa ureuëng hana teumakot, biasa mantong. Meunan cit peunyakét keujahilan. Wa aqibatu dzunub, wa ma ba'dal mauti ghairu musyahad. Apa yang setelah mati tidak terlihat. Peue nyang teungoh geurasakan lé ureuëng nyang ka woe bak Allah, hana takalon lé tanyoe. Nabi neuteupeue neupeuleumah lé Allah. Peue nyang teujadi ureuëng lam kuburan? Peue teujadi di alam barzakh? Ureuëng nyang kasyaf-kasyaf, nyang na rahmat Allah, kadang-kadang neupeuleumah that hal lagée nyan. Umum manusia hana deuh. Kiban teungoh meunyeusal ureuëng nyang ka woe bak Allah nyan. Nyang beurokon cukup beurani geuh, aman deungon keujahilan. Ka hana tateupeue. Seandai jih geupeuteupeue nyan, nyan insya Allah gét. Ka keu lé cobaan, tapi keu tanyoe, donya nyoe keu lé cobaan. Teuh geupeuteupeue. Ureuëng ka meuninggai nyan tukang seumeubeuet. Han gét tadeungoe. Ureuëng ka meuninggai, ya, udah yue seumeubeuet yue siat. Nyan insya Allah sadar teuh. Ka lheueh lôn rasa hai kah bék lé, meutuah. Geuceurita lagée nyan. Tapi han deuh, hana mungken. Ureuëng jih sagai. Sidroe keumudian mantong lagée jih udeb ku han, ka jameun cukôp meuruntông han lagée jih nyoe. Han lagée droe ku jameun. Hawa geuh. Geupeugah lam Quran ju, "Farji'na na'mal shalihan." Neupuwoe lôn tulang beuramal saleh. Hawa that-that udeb lam donya, cukôp beuruntung meunyoe geupeu-udeb sigoe teuk. Itanyoe padé na. Nyoe gohlom kaya teuh hana beuruntung. Habéh rugoe, meunyoe gohlom trok lagée nyan até teuh sampoe hana beuruntung. Padahai nyang beuruntung beurada di dalam keubaikan. Wa aqibatu dzunub mautul qalbi, dan akibat dosa mati hati, wa huwa ghairu musyahadin fi hadzal alam, dan dianya itu tidak terlihat pada ini alam. Ureuëng maté até lé phon. Maté até donya. Makna jih keuh até donya. Nyoe han teurasa inoe donya. Sabab ureuëng hana meurasa beursalah, nyan hana meurasa sebuah keusalahan. Biasa dengan kesalahan, tidak merasa itu salah. Itu nyan biasa. Hal biasa. Pakon ka kreueh até? Ureuëng kreueh até hana meurasa beursalah. Hék jih. Sepele mantong. Maka hinan meukeuk meule teuh. Sabab ibarat jih ureuëng kreueh até nyoe ibarat ureuëng ka imun ngon sebuah kondisi. Ha, lagée tapeugah uroe nyan, ureuëng meunyoe ka treb lam WC, han lé teurasa kuto udara WC. Padahai kuto. Bée nyan han teurasa lé. Pakon ka imun, ka menyatu. Begitulah hati, di saat sudah mati, dia menyatu dengan dosa, sehingga hana merasa bersalah, menyatu dengan kesalahan tanpa merasa ada kesalahan. Maka ureuëng nyang brat meurasa droe geuh salah, nyan tanda ureuëng gét. Éh na brat meurasa salah, éh nan brat gét. Tapi meunyoe ureuëng ka kureueng meurasa beursalah, ka brok. Maken hana meurasa beursalah, itu tanda paleng brok. Maka jeuet taukur droe keudroe. Éh na rasa beursalah di deungon sebuah keusalahan. Meunyoe hana rasa beursalah, nyan ka bahaya. Di saat timoh brat rasa beursalah, nyan payah beursyukur. Jadi maté até. Faqallatin nafrah aniz zunub wa an allamaha murtakibuha. Maka sedikitlah lari daripada dosa, dan bahwa mengetahui, wa an alimaha, dan bahwa mengetahui akannya dosa oleh orang yang melakukan dosa. Maka ureuëng enggan kepada dosa itu sedikit. Ureuëng nyang ka maté hati, hana meurasa beursalah. Di saat hana meurasa beursalah, berarti hana rasa lari dari dosa. Sabab ureuëng barô baik di saat meurasa beursalah, meurasa buruk, meurasa beursalah. Óh lheueh nyan untuk teupeue, ha, teunyan dosa pun sedikit. Untuk nyang meurunoe, jak teupeue bahwa nyan dosa, sedikit han teudorong. Karena hana deuh, keucuali meunoe aju watée salah geupeugah haba, langsong inggeh haba. Nyan gét aju akai ureuëng. Watée sigoe hana taseumbayang, langsong klo teuh. Nyan hana lé ureuëng tinggai seumbayang. Nyoe biasa mantong. Karena akibat jih dudoe teuh. Geuh ureuëng pajoh makanan, meunyoe hana langsong sakét, nyan hana jaga lagée nyan. Meuseu sakét sithon ukeue, nyoe pajoh laju. Ha, karena teulat pulom nyoe, resiko jih u akhirat. Nyan seubab nyang keudua. Falidzalika tarahu yattakilu ala fadlillah fi mardil qalbi, wa yajtahidu fi ilaji mardil badan min ghairi ittikal. Maka karena demikian takalon teuk, memegang teuk ia, tawakal ia di ateueh karunia Allah pada saat peunyakit hati, dan bersungguh-sungguh pada mengobati sakit badan daripada tanpa berpegang pada Allah. Ha, meunyoe sakét badan geuh, nyan langsong jak mubat. Meunyoe sakét dosa, meudosa jahé, seurah bak Allah. Moga-moga neupeuamphon lé Allah, neupeuseurah bak Allah. Allah Maha Pengampun, Allah Maha Penyayang. Keunan hana geurusaha, usaha untuk perbaiki hana. Hana sungguh-sungguh. Tapi meunyoe sakét badan, nyan langsong rumoh sakét. Tasagoe mita ubat, berkorban. Ha. Opname, opname pih jeuet. Watée sakét badan, peuék rumoh sakét opname, operasi pih jeuet, plah pih jeuet. Bak peugét até teutem nyan. Meunyoe tatem lagèe nyan, barô kan ka göt. Meuseuteurat, nyoe ka salah. Perbaiki beulagèe nyan. Nyan ka barô ka likot göt tu. Nyoe payah opname, opname, aju hana teubiet-teubiet. Impus, impus. Yue pantang-pantang. Tapi harôh atra nyan karena hana meurasa. Kurang terasa. Nyan nyang keudua. Wasalits huwa da'ul udzar. Yang ketiga, dianya kejahilan hati, itu hana kesadaran dan keinsafan tentang dosa, itu penyakit yang parah, udzar nyoe parah. Penyakit yang sulit beubai. Penyakit kreueh até, itu kuto deungon dosa, akibat yang terjadi bak até gara-gara dosa, nyoe penyakit yang sulit, yang parah. Faqdut tabib, fakit tabib, sulit na dokto. Lheueh peunyakét brat, dokto sulet. Niet dokto. Dokto ahli. Fa innal atibba humul ulama, karena bah sungguh tabib mereka adalah ulama. Tabib jih adalah ulama. Wa qad maradu fi hadzihil a'sar mardan syadidan. Dan sungguh sakit mereka itu tabib pada ini masa. Masa Imam Ghazali ka sakét tabib. Meunyoe jameun sakét, inoe brat lom. Mardan syadidan, sakét nyang leubeh parah. Ajazu an ilajihi, yang lemah mereka itu daripada mengobatinya. Wa sarat lahum salwatun fi umum mardi, dan jadi bagi mereka itu ruang, lorong, peluang pada umum penyakit. Sehingga la yazharu nuqsanuhum, sehingga tidak lahirlah kekurangan mereka itu. Bak masa nyoe keu Imam Ghazali, nyan dokto-dokto nyan ka hana lé niet that ka. Masa Imam Ghazali. Pakon dokto ka sakét. Lheueh nyan brat lom sakét. Óh lheueh nyan hana ék peuubat sakét. Hai tem puléh. Ha. Sehingga peunyakét geuh nyan jeuet keu zari'ah, jeuet keu peuluang bagi sakét ureuëng laén. Watée ka brat peunyakét ureuëng laén, hana deuh lé sakét nyan. Meunyoe gét ureuëng laén deuh sakét droe teuh, maka gara-gara sakét nyan ka keuh jeuet keu peuluang ureuëng laén meuteumé sakét laju, sehingga han deuh sakét ureuëng nyoe. Karena nyang laén leubeh parah sakét. Ha. Nyang keu nyan sabab, fattaru ila ighwa'il khalqi, maka meuhajat mereka itu kepada menyesatkan makhluk. Igat jadi payah geupeusesat makhluk, han geupeugah lagée beutôi. Nyoe peugah lagée beutôi, eunteuk deuh hana beutôi droe. Ya, payah manipulasi peugah. Payah peubeutôi ata salah, bék deuh salah, salah droe. Padahai nyang beutôi beutôi, nyang salah salah, walaupun droe teuh salah, salah lé. Wal isyarah alaihim bima yaziduhum mardan, dan mengisyarah atas mereka itu dengan barang-barang yang menambahkan mereka itu nisbah sakit. Sehingga roh geugiring umat keu meutamah peunyakét. Ha. Li'anna da'ul muhlik huwa hubbud dunya, karena penyakit yang membinasakan dianya itu cinta dunia. Nyan dasar peunyakét lé, cinta dunia, orientasi udeb dunia. Wa qad ghalaba hadzad da' 'alal atibba, dan sungguh mengerasi ini penyakit di ateueh dokto. Dokto pih cinta dunia. Peugah sagai nyan donya mandum. Pai beubuet galak ri. Ya lah, bukan donya mandum. Tapi galak keu donya. Falam yaqduru ala tahziri khalqi, maka tidak sanggup mereka itu di atas menakutkan makhluk minhu, daripadanya, oh, penyakit, istingkafan, karena enggan daripada bahwa dikatakan bagi mereka itu, "Fama balukum ta'muruna bil ilad wa tansauna anfusakum?" Kenapa kamu mengajak orang lain mengobati dan lupa untuk dirimu? Nyan takot ikheun meunan, mana ada peugah. Takot ibalek keu tu. Fa bihaza sabab ammal khalqud da wa azumal waba. Maka ini sebab lengkaplah makhluk penyakit dan rayeuklah wabak. Ka keunong wabak pandemi. Wanqata'ad dawa, dan putuslah ubat, hana vaksin. Ubat dan penyakit merata, reuh nyan parah lom. Pakon? Hanseb doktor. Na doktor malpraktek. Salah jok ubat. Wa halakal khalqu li faqdil atibba, dan binasa makhluk karena fakir doktor. Masa Imam Ghazali ka gaya. Maka itanyoe, ha, itanyoe nyang sakét-sakét nyoe meurasa diri, teuh bèk tapike keu doktor, tapeuubat keudroe, taju tajaga keudroe, tapreh bak doktor tiep hana teuh. Kok hana doktor? Ka teupeue-teupeue lah, ka tapajoh ju ubat keudroe teuh. Bal istighalal atibba bi fununil ighwa. Malah sibuk tabib dengan bermacam-macam penyesatan. Ha, dia sibuk penyesat ureueng sagai, meutamah salah ureueng. Dia malpraktek. Ha, roh salah praktek. Ha, falaitahu, maka mudah-mudahan mereka itu, illam yansahu lam yaghsyahu. Ha. Mudah-mudahan mereka itu, jika tidak menasihat mereka itu, tidak merusak mereka itu. Ha. Ka hana geunasihat geupeurbaiki, meudeh bèk geupeurlok. Nyoe kon hana peurbaiki, meutamah peurlok. Demi kepentingan duniawi. Wa illam yuslihu lam yufsidu. Mudah-mudahan mereka itu jika tidak islah, memperbaiki, lam yufsidu, tidak merusak. Yufsidu, bèk fasid. Meunyoe tadeukeudi hana niat baik keuh, bèk na niat buruk. Tadeukeudi hana geupeurbaiki, bèk geurusak, bèk dirusaki. Mau jih lagèe nyan. Walaitahum sakatu wa ma nataqu. Mudah-mudahan mereka itu diam mereka itu dan tidak berbicara mereka itu. Leubeh gèt iem mantong daripada watèe meututoe menyesatkan. Kan leubeh gèt iem deh mantong. Pakon? Makin meututoe gobnyan makin tamah reuloh gob. Fa innahum idza takallamu lam yuhimmuhum fi mawa'izihim illa ma yurghibul awam wa yastamilu qulubahum. Pakon geujeuet rusak? Karena bahsungguh mereka itu, apabila berbicara mereka itu, tidak mementingkan akan mereka itu pada segala pengajaran mereka itu, kecuali barang yang menyukakan orang awam dan cenderung menyondongkan akan hati mereka itu. Karena watèe geujak dakwah, geu-eu selera ureueng nyan. Selera meulagu, meulagu keudroe geuh. Jeuet peue selera ureueng, teugantung selera ureueng. Meunyoe tapeugah meunoe teuh, hai undang teuh lé, ka keuh hana geupeugah. Kon untuk giring kepada kebaikan. Kon tujuan inti beurubah kepada baik. Tapi inti jih biar diterima. Walaupun nyan salah. Salah cara mengobati. Geu ureueng jak bak doktor. Hana peue mangat tajak bak doktor nyan, hana le that peue pantang. Geu doktor nyang, ya, hana payah pantang, nyan hana peue-peue. Tapi ureueng nyoe keumah gaju. Ha, mangat, mangat. Pakon kan leubeh teunang. Nyoe doktor nyoe pantang, nyoe pantang jih beu, singoh hana jak lé. Jadi, kiban nyang tersesuaikan dengan selera ureueng awam. Kon lagèe keuheundak, kon lagèe arahan agama, tapi sesuaikan selera awam. Wala yatawassaluna ila dzalika illa bil irja wa taghlibi asbabir raja. Dan tidak Astaghfirullahalazim. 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 Azim, astaghfirullahalazim, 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 astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim, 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 astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim, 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 astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim, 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 astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim, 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 astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim, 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 astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim, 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 astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim, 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 astaghfirullahalazim. Allahalazim, astaghfirullahalazim, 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 astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim, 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 أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نستودعك ما علمتنا فاردد إلينا عند احتياجنا إليه ولا تنسنا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم زدنا علما وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم أخرجنا من ظلمة الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح لنا أبواب العلم وزين لنا بالأخلاق الحسنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع وعمل لا يرفع ودعاء لا يسمع برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم يسر لنا أمورنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا، وكن لنا صاحبا في سفرنا وخليفة في أهلنا وخليفة في أولادنا وخليفة في أموالنا، واطمس على وجوه أعدائنا، واطمس على وجوه أعدائنا، واطمس على وجوه أعدائنا، وامسخهم على مكانتهم فلا يستطيعون المضي ولا المجيء إلينا. اللهم انصرنا فإنك خير الناصرين، وافتح لنا فإنك خير الفاتحين، واغفر لنا فإنك خير الغافرين، وارحمنا فإنك خير الراحمين، وارزقنا فإنك خير الرازقين، واهدنا ونجنا من القوم الظالمين، وهب لنا ريحا طيبة كما هي في علمك، وانشرها علينا من خزائن رحمتك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا غني يا حميد، يا مبدئ يا معيد، يا رحيم يا ودود، أغننا بحلالك عن حرامك، وبطاعتك عن معصيتك، وبفضلك عمن سواك. اللهم اجعلنا من التوابين، واجعلنا من المتطهرين، واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم اجعلنا من التوابين، واجعلنا من المتطهرين، واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم اجعلنا من التوابين، واجعلنا من المتطهرين، واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم إنا نسألك أن تنور قلوبنا بنور العلم والفهم، وأن تنور قلوبنا بنور معرفتك، وأن تنور قلوبنا بنور معرفتك، وأن تنور قلوبنا بنور معرفتك، وأن تشرح صدورنا، تيسر أمورنا، وأن تقضي حوائجنا، وأن تعافينا من جميع الأهوال والآفات، وأن تعافينا من جميع الأهوال والآفات، وأن تعافينا من جميع الأهوال والآفات، وأن تلطف بنا بقضائك يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا. ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم اغفر لنا. ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجدنا ولجداتنا ولأستاذنا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولمن أحسن إلينا ولمن أوصانا بالدعاء ولمن أوصانا بالدعاء ولمن أوصانا بالدعاء ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لك الحمد ومنك الفرج وإليك المشتكى وبك المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.